Bonjour Armelle. Bonjour Hanan. Comment allez-vous? Je vais bien, merci. It's good to see you again and welcome back. Bon retour. Pleasure for me too. Okay. Alors, Armelle, ce matin, vous nous parlez de Hugues Masekela. Alors, Effectivement, qui était-il exactement? Nous marquons justement un temps d'arrêt sur la légende sud-africaine du jazz, Ramaphosa Hugues Masekela, qui est décédé le 23 janvier en Afrique du Sud à 78 ans, des suites d'un cancer de la prostate. Nous parlerons de ses œuvres, de son vécu, ses combats, l'histoire de sa vie. Bref, en 4 minutes, on va essayer de le faire. Et justement, alors qui était-il? Effectivement, Hanan, on l'a dit tout à l'heure, il était une légende sud-africaine du jazz. Et d'ailleurs, il a fait plusieurs combats, il a marqué plusieurs combats. L'un de ses plus énormes d'ailleurs était Soweto Blues, South Africa Freedom Song, qu'il a écrit en 1976 suite au massacre de Soweto. On va d'ailleurs écouter un extrait de cette composition interprétée par Miriam Makeba, qui était alors son épouse. The children got a letter from the master. It said no more Xhosa, Sotho, no more Zulu. Refusing to... Et voilà, et pour la petite histoire, le massacre de Soweto regroupe en lui seul une série de manifestations qui ont débuté au matin du 16 juin 1976 et étaient menées par des élèves noirs du secondaire public en Afrique du Sud. Et près de 20 000 d'entre eux ont justement participé à ces manifestations qui ont fait 176 morts de sources officielles et près de 700 pour d'autres, les sources un peu plus officieuses. Et depuis 1991, la journée de l'enfant africain est organisée chaque année, le 16 juin sur tout le continent africain, en souvenir du massacre des enfants à Soweto. Armelle, it would appear as though Hugues Masekela... Armelle Masekela ne s'est pas limité à l'apartheid. Il a également été actif dans la lutte contre le également claironiste, puisqu'il jouait au clairon et au cornet. Il s'identifiait ici dans un registre qui mêlait à la fois la colère et l'espoir, et Bring Him Back Home, qu'il a écrit en juin 1976 sur un air de funky et de jazz, est devenu l'hymne pour le mouvement de la libération de Nelson Mandela, une chanson qui a été interprétée et interdite par le régime de l'apartheid. Autre titre qui illustre parfaitement son combat, Stimela, en hommage aux mineurs noirs et Tanaï, le combat d'une femme pour sa survie. Avec une carrière de plus de 5 décennies, Hugues Masekela a acquis une reconnaissance internationale grâce à son empreinte unique, afro-jazz et des dizaines de hits et tubes à travers le monde. Il a joué aux côtés de stars tels que Janis Joplin, Otis Redding, et en 1974, il faut le dire, il participe à l'organisation du festival de boxe historique entre Mohamed Ali et George Foreman, c'était à Kinshasa, en République démocratique du Congo. En 1968, son single instrumental Grazing in the Grace se hisse numéro 1 dans les charts américains. Eh bien, on va continuer justement en disant que Hugues Masekela menait également d'autres combats, notamment celui contre la drogue et d'autres excès. Il a d'ailleurs écrit, je le cite, « J'étais accro à l'argent quand je pouvais en trouver, accro aux drogues qui n'étaient jamais dures à trouver, accro à l'amour, accro au sexe et bien entendu à la musique et pas du tout pressé de redevenir sobre. En réalité, il m'a fallu plusieurs décennies avant de me réveiller. » Fin de citation. Very young, he left South Africa really at a very young Il a quitté l'Afrique du Sud étant très jeune, Armelle. Né le 4 avril 1939, il quitte Soweto pour la ville de Londres en 1960. C'est un départ que lui, il considérait à l'instant comme étant une urgence. À Londres, il intègre la Guildhall School of Music avant de s'envoler pour New York, où il fera la connaissance des grands noms de la musique américaine tels que Miles Davis, Harry Belafonte, Jimi Hendrix ou encore Marvin Gaye. C'est aux États-Unis que sa carrière prend véritablement son envol. Il cultive une musique fortement hybride qui s'imprègne de funk, à laquelle il associe les musiques africaines. Il s'est beaucoup battu, il faut le dire ici, pour que la musique africaine soit mondialement connue. Et Armelle, il a dû à un moment donné rentrer dans son pays. Effectivement, il rentre en Afrique du Sud après la chute de l'apartheid. Masekela continue bien entendu à faire entendre sa voix sur scène, mais aussi en politique. Et il se montre d'ailleurs critique vis-à-vis du programme d'émancipation économique des Noirs qui a été instauré par le nouveau gouvernement de l'Afrique du Sud. Marié à 4 reprises, Masekela rafle en 2016 le prix de légende de l'année au MTV Africa Music Awards et joue la même année pour le président américain Barack Obama, et la nation tout entière aura perdu un musicien d'exception, pour reprendre le ministre sud-africain de la culture Nathi Thwentwa. Et c'est la fin de la rubrique culture de ce lundi. À lundi prochain.